Irane na zukibó, na manibó, na salanthar óibo, na Irane zasé norom óibo. Yián tutule dahá no za, yián tutule nái. Amerikanottú mone hoilé far aiyéggoi, somondor aiyéggoi, doriya aiyéggoi, saigor aiyéggoi, oin aiyéggoi. Beggín anóggoi. Híya baade yó Irane mumikká no zukibó. Buijjó né? Mui tuáñre aziya e hotá yián hoómde zindigi bór mani loiyó. Buijjó né? Irane mumikká no zukibó. Zindigilla abadul abad. Iran Pakistan no, Iran Turki no. Kéyal goijjó yá. Iran Jordan no, Iran Yemen no, Iran Saudi Arab no, Iran Iraq no. Iranottú ziín goríbar asé, híin gorí felaiyé, ziín toiyar goríbar asé, híin toiyar goijjé. Tóile Irane duniyar uore yián daháiye dé ki, mui zukon de insán no. Mui toré doraiyar de, tor muúntu aái holla niúran de insán no. Kéyal goijjó. Buijjó né? Tóile Irane loiyé dé ki suc? Iranor uore Iran sáf gorí hótom ói zagói, mui sáf gorí duniyar mazé beggúnore berai sura loi tuáñrare hótom gorí felim. Hétolla duniyar mazé yián dahá zadde ki, Iranor uore zedin hámla ó, óse zedin hámla no óibo. Mui tuáñra hoódde tutule no óibo hámla. Irane hoi fare, híin Iranor fúañti asé de dece yó hoi fare. Iranor uore hámla óiye héen hoilé duniyar mazé furai giyé. Duniya beggíla oin dóribo. Ebbare complete. Sáf gorí Irane duniyar mazé oin dórai dibo. Óto ene yián mani loiyó. Tóile arekkán aiyó. Ín kél hár? Venezuelare engori decór bútore zai fit mara Amerikane bani loi aiccé, Sinaye bóle tel kiner. Hori giyé Sina, abas kiyá no kuler? Hori giyé. Sinaye no niya Venezuelar mazé zai zai de asé tiañ di de tel ókkol kiner, añí tagot diyum, añí fúañti así, tolloi fólana así, dosana así, engori de. Yátok Sina Iranor fúañti uddá nái. Irane hoi fare. Ekkán dec asé Iranor fúañti súnuja gorí tíaiyé dé. Kafi. Yían óilde Rus. Iranottú ar kessú no lager. Mogor Iranor bútore takotti zedún dec asé, edún decóre kontrol goijjé. Buijjó né? Kontrol goijjé. Óto ene, zodi Amerikane Israile zodi Iranor bútore honó kessú ekkán hámla goródde de óile, hédin duniyar mazé oin dóijje. Óto ene, hétolla, ín kél, Koriyar kél hoi faro né tuñí? Kél ín beggín sóitan Caina. Beggín sóitan Caina. Itattú honó ekkán qualify nái. Duniyar mazé bútujja bútujja fakka fakka musolmanor uore duk dedde hín beggín Cainaye. Hoilé yián hoi faribá, Amerikane beci kela manúic marer, manúic marer de uánolla, honnánolla. Tuáñra mui ekkán super power, super power mor sibaror uore zasé, mor ekkán sucor uore, mor hotár uore kela no tákor hoddé hotá yián. Tóile ehón lokzok hotá no aiyé, tóile Amerikanottú mara foré niki? Kéyal goijjó yá. Tóile Amerikanottú ódike mara foré niki? Manúic mara foré niki? Tóile suc endilla ói zar goi de. Uite zai Cainaye foicá dolot loi, sutiya goré goi, dolot golai de goi, Amerika loi mú gorí de. Amerika loi mú gorí dile motor Amerikanor hotá ekkana gorí namaile motor Amerikane zai mare. Kéyal goijjó. Uti de Buddhist, iti uggwá Injil kitab asé de manúic. Kéyal goijjó yá. Tóile Caina óilde dolot, Amerikan óilde duniyar mazé ókcuk gorédde. Mane, tóile Amerikane bái hoi no fare de ki Sinaye eén kéla gorér buli hoi. Kiyólla? Eén kéla gorér buli hoi. Kiyólla? Híte de honó Amerikanor beruddé no gorér, híte hoódde bútozza bútozza Amerikan uggwá. Híte hoódde ki mui sibar itam mui dolot loi kinim de. Beruddó ódde yián, beruddó ódde dec yián tui fáisala goríbi. Hér Sinaye aiyádde monti, kengua no gorótto. Buzá forér zinis iínoré. Hétolla na musolmanor dec. Amerikanor faitta asé dháñgori táiza goi. Dháñgori mare de hétolla wa. Kiyólla hoór? Beggín munafek Caina. Iín ajib Caina. Eén ekkán plan asé de, maiyafuain ókkol siyasatdan ókkol, midiya ala ókkol asé, zinis iínoré tuli dóijje. Project. Amerikar adde, Cainar torfóttu asé, solodde ki duniyar mazé hage. Mui tuáñr uggwá video tuli dim. Mui tuáñr uggwá video tuli dim, video ba saiyó, tuñí buzí faribá. Mui gurubot no hoón dua, iín social media mazé tuli no anón dua. Kiyólla, iín buzóinna manúic táa foré. Iín plan ki de yián. Hétolla, Iranor bútore de asé, zinis yián de asé, tel besedde, adde tel uredde híinor uore Cinaye foicá di kiner. Toi Amerikane Cinare kengua no gorér. Toi Cinaye hoódde ki mui foicá di dolot kinum ódde Irane besedde hétolla. Toi Amerikane toi suk faijje de ki mui duniyar mazé okcuk gorum de hísabe tuáñr hotagán man. Toi Irane hoódde mui no manim. Tui goródde hone? Tóile Amerikane hoódde ki mui tolloi zasé, dendung gorí marim. Híyanor modde Cinaye kengua no gorótto. Toi Irane hoódde tui dendung more maitto aite ói tákile muiyó ready. Hoódde hotá yián eriya. Muiyó ready. Mor tel kiyá toré besa forer hoódde hotá yián. Mottú kiyólla tor hotá mana foredde yián. Hé durduri te tui more mari faredde óile ze ziyáne toré zaga de, híyanore hótom gorí felim hoódde hotá yián. Híya bade Israelor uddá hótom gorim hoódde hotá yián. Te Amerikanottú báfa forelle. Buzó né? Báfa forer Amerikanottú. Kiyólla? Iran mana ekkán no to. Iranor bútore asé de tagodin beggín berai surai loi ekkuare namor nake muke zasé onjali dibo duniyar mazé. Saf gorí duniyar mazé onjali dibo. Plan yián nindila ói giyói. Kiyólla? Toi munafek beggín Caina, beggín Caina, beggín Caina. Añáráre duk duk diyó munafek gorí Caina. Ín Amerika no hoi fare. Hoto ene. Falistinor uore mamela yián óiye de, óde Israelore ostro bicce de Caina. Dok cok ostro bicce de Israelore. Ar dagotti bala gorí dahái. Te añárar mamela mazé asé, Sukkuror mazé ziyán mamela uiththé, yián ekkán gorí hoi dahám. Yiánor mazé Caina zodi V2 sala de óile matibar rasta nai, V2 salaibar rasta nai, kiyólla. Yián gura analyze gorí gura OIC dece, musolmanor dece. Zinis yiánor uore moddima tuille de. Yiánor mazé Amerika power asé, OIC dec power asé. Yiánor mazé zodi Caina kengua gorí de óile, tarik musolmanor dec ókkol, asé Sukkuror mamela loi musolmanor dec ókkol muúmikká Cainare telibo de hétolla. Mamela ino asé. Hétolla hoito zam de bái, soitan óiye de beggín Caina. Caina ehón duniya aste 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 muúmikká, híte no mate de saiyó na. Tutule no mati táke de. Híte maitté goile hítar decólla beca beci hótara asé. Sóttir sane zaibe goi. Buijjó né? Hétolla bútore bútore óde híte Cainaye, e Donald Trump hókumot ibá aile mottor Cainalla beci bála. Kiyólla íte to foicá kur Donald Trump. Íte to foicá kur, íte to siwai tamma. Buijjó né? Hétolla Caina adde óde Amerikar bútore za beci plan balane project or babote. Toi duniyar mazé ín hodún gura bad de hodún ciz asé, ciz ín asé, buzí faijje. Ta Pakistan, Amerikanor bútore kiyólla beci, Caina loi uggwá. Amerikanor bútore fat kiyólla beci. Kiyólla hoi faro né? Cainar hal halot hoi fare de hétolla. Cainar suc hoi fare de hétolla. Caina hoddúror mazé, hoddúr zai tíyai fare de hétolla. Hoddúr tíyai de zaite ki goribo de yián de Pakistan hoi fare. Hétolla, ódo Amerikanor fat, Cainar tinara Amerikanor fat beci Pakistan. Buijjó né? Kiyólla en hoile Caina mina ín ítara, foicá, ítara honó ekkán, duniyar mazé insafor manúic no. Buijjó né? Tagotola manúic no. Te tola hoito samor de Cainare, Amerikane soice, Iranor mazé maijjé en hoile beci hótara asé duniyait. Ín no maribo. Ín hodún kel, kel. Siyasi policy kel duniyar mazé. Buijjó né? Hone mati faijjé só sai, Venezuelare engori tani adi gola félai de. Honna no maite de, hone gori ki gori faijjé de. Te Donald Trump hoódde Amerikane, mui duniyar honikar hotá no fúnim. Hono kanun no manam duniyar hotá. Mui banaiyum de kanun híballa zaiyum de héen gorédde. Hétolla, iín hangu mangu tura Sinar mazé gai, Iranor mazé gorédde iín, honó dilla zasé mani, kusur musur gorí adde zasé, híta sui sui mazé aní fare na saddúa. Mogor Iran fissá zoni nái, tutula no zaibo. Iran hoódde ki, tui zeén goribi goribi. Fana gori felim mui. Ar tui hotokkal or iyanti. Caiya gori elan gori ze maze maze uggwá hoódde ki mui Iranore hamla no gorim goi. Amar tar beçi zat, fori zat, beggín fosai bade. Te Irane fos óite, estoro óite, beggín assul. Ready gori felai, elan gori. Ar tui na? Toi saforor ehón aijjó hono hamla goribo de yián asé dahá no za. Iín godon political khel. Ar hamla gora fore dóileo muckilator mazé asé beca beci duniyar mazé beci ói zaibo goi. Ar Rohingyar mazé zodi Iran loi hamla goijjé goile Rohingyar masola zade durottí ai zaibo. Toi iín hoódde hás gori Amerika de China duni zonor torofottí hoódde riya. Chinar uore tek diya de beci hoór. Iín hoódde hono policy, hono siyasatdan no. Iín hodún zasé hodún. En political zasé hodún mamela hoódde zinis Chinor zasé iín social media ma duniyar mazé attack hoódde yiánor mazé Chinaye honodin attack gore hoódde yiánor mazé híte hítar torofottí honodin abas tule, abas niyala honodin hí kessú nai. Ideology iín godun zasé plan héen gorédde. Ideology plan héen gorédde. Iín duniyar mazé sirif iíndilla khel ibá cúru goijjé de ítara, ó beggín China. E plan ibáre hoódde beca beci buza foribo héen gorédde. Ítarar ideology ki? Ítarar hákikot ki de, ki de yián? Ar tui ene? Tui zinis iínore zodi sai buzi faro dóile ibirot hásil óibo. Buijjó né? China óite, folana óite, desana óite, iín óite, Iranore folana goron, desana goron, ikká goron, iín beggín khel, khel, iín beggín óilde ki, Chinar ham óilde, kessú nai ítar hákikot. Buijjó né? Ítar hákikot kessú nai. Buijjó saile, buijjó né? Murari buzi añáráre mara bai de ude híte. Hók hotá hoitó saile. Tar hono ekkán, Americanor hókumot asé, Donald Trump bade zodi Joe Biden onno hókumot zodi táke de óile, ítarar loi zasé. Kessú atthá saingoni, Donald Trumpor hókumot mazé zasé. Zinis yiánor uore zasé. Hono báfibar nai. Te Iranore sóice hamla no goribo Amerikane. Hamla gorile zasé duniyar modde oin dóri zaibo de hoi fare. Musolmanor dece ar hono ekkán no tíyaibo. Halot beci hótara. Halot beci hótara. Accá, ene halot yián subu deker. Ya bade. E Chinar ade Donald Trumpor kheleriya. Ekkuare beggúne ane dola gori maiya baibe hoi dedde. Uggwá dhoóñr uggwá zasé, elómdar maiya baibe siyasotor fathor bútore zasé tar híbar midiyar torfóttu hotá hoóde. Assalamu alaikum.